اللهم صل وسلم عليه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم بالمؤمنين فإن تولوا فقد الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما حناهوش فكل صلي وسلم
وكان في ظلمة الجهل تمثيلا سراجا وقمرا منيرا ومع ذوامة إن تكرم الله على البشر ومع سامنة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم أجل الصلوات واسميها وأزكى التحيات وأوصيها على هذا العبد الذي وقع بحق العبودية وبرز في غيرة الكمال وقام بحق الربوبية في مواد نسمة الله والآية الإقبال. صلاة يتلو بها روح المصلي عليه صلاة يتلو بها روح المصلي عليه صلاة يتلو بها روح المصلي عليه وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكفل به بعناية الله بغزله وعلى الذين ارتقوا سمة رشد قربه وتقيوا لرشد الأصلي يؤتي وحبه ما أتى الأقوال من إذراء النسيب. اللهم صل وسلم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك سيدنا الأنبياء. السلام عليك أتقى الأنبياء. السلام عليك سيدنا الأنبياء. السلام عليك الأنبياء. السلام عليك
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلمت إرادة الله في علم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتقريب نفذت القدرة الباهرة بالنعمات الواسعة والمنات الغامرة فانطلقت بين التصوير بالعلام المطلق الكبير عن جمال المسؤول بالعين عظم لرسم كمال المطلق وحسن التام والزين فتلقنا ذلك الجمال الميمون في الأسلام الكريم والبطون فما من صرف تم إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر الدم الذي يتنقل في بروده ليتسرق في موطن استقراره وموضع وروده وقد قلت الأقدار الأجلية بما قدر وأثرت من سير هذا النور ما أثرت وحصصت به من حصصت فكان مستقره بالأسباب الفاخرة والأرحام السالفة الطاهرة حتى برزت العالم سعادة بشرا لا كالبشر ونور غير الأبطار نور وبان وتعلقت ذمة راكبين هذه الغروب بأن يركب في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت الأصل ثبات في عسر بعسار أوصاف ذلك الموصوف تسليم للسامع من خواص المؤمنين وترويات للمتعاركين بهذا النور المبين وإلا فأنها تعرف الأقلام عن سهول خير الأنام ولكن هذني لا تخويني ما عبدكم من سياد أشرف المخلوقين وما أقرب الله به في قوله من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايات بقول منصورة على مر الأيام والسهول والسنين داعي دعوتي بهذه الحضرة الكريمة ونعيد تساؤك إلى سماع أوصافها العديمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلان في سبعة هذا النبي السابق ويتروعاني بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد عان للقلم أن يغتاب على قلب الأنام لما استفاده الفهم صفات هذا العمل المحبوب الكامل والسمائل التي أحسن السمائل وعونا عسنا نثبت ما بلغ إلينا في لسان هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتصرف في كتابة القلم والقرطاس وتتنزل بالحديث في حدائق الأسماء والأبصار وقد بلغنا بالحديث المنصورة أن ولسين لك الله والنور المعدى في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق خرج في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما هانس وما تقالب وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء
نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت على النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعدلت في رواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اهتزت من ساءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أسلب وبطون من سرقت من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصله يد العلم القديم إلا من حسدته بالتقديم أبي الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القرن العظيم وأمي التي هي في المقام آمنة السيدة الكريمة آمنة فترقه صلب عبد الله فألقوه إلا بطنها فضمته أحساؤها بمعونة الله مؤخذة على أكياد الدرة وصوتها فعمدوا برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تزيد له ثقلا ولا تسكو منه ألما ولا عللا حتى مرسه بعد سر من عبده وقربا وقت بروده إلى عالم السادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضاد فضله وتنتصر فيه آثر المجد الصميم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم. اللهم بارك وسلم وبارك يا طيبة يا طيبة يا دوا الآيات والزمان والسلام
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب جهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حاملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متدبخة بإثر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقل في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببلوغ هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب ونوة هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود إلهي على أهل الوجود تسجد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تائس. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشف عكنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق همة على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجهه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله من الشعب بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا ورؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق سره واللفظ المقتضي على المعنى الجزم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشأته تعد الطرق والمنازل وبأرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وآله وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو مترقى عن سيد الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله الأولى في مجده ومكانه. أوصف عز قد تعالى مجدها أخذت على ندب السهاب عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم وقائم مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا الأبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عندك الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بذلك يبحثه كما يسن تقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walamma nazar waqit min darwali awsabi Muhammadin hukulan tawajjahtu ila Allah mutawassim bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ayyaj'ala sahibihi mashkura wa fi'lihi mahmuda wa ayyuba fil amali maqbula wa tawajjuhi fil tawajjuhatil khalisati wasilatil mawsula. Allahumma ya man ilayka tawajjuhul amal wa ta'udzu wa ala babi izzati tuhatur
فتغشاها منه فيضة غامرة نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الأحمد رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبول والمخصص بشرف الأطفال في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساقي كؤوس سهل لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالق المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة رب من أحبابك اللهم إنا نقدر إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشر مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكن بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوار وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شر قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتلقى منا ما تحرق فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعل في حضرة الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباع من السالكين ولحقك وحق من المؤدين ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا إليك بسبب إليك مستشفئين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما عمل وأن تجعل ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله والظهر وهم ببركة وشفيع أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راجة نقب في جميع الأطر المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان وبأهلها معمورة معنى وسورة واقسم القربة المقربين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقضي شر المعتدين والظالمين وابصر أرض ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ومن المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسنى لجميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسنى لجميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسنى لجميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بالطاعة واسق في خطة القائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمن واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجساد والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah Rasulullah Muhammad Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala min jami'i awliyaillah wa asfa'illah uduran liru sayyidina Khadijatul Kubra wa sayyidina Fatimatul Zahra wa zawabanaina asanaina sayyidina Hasan wa al-Husain wa zuriyatihim al jami'i wa suril qur'in anna la yaqasham birrahman maghfirah wa ya'idu alaina min barakat masalim wa narai wa ulu kemana pahatin ususnya wa taqwa siyatihim wa karamatihim wa yamina bihimayatihim bidina dunia wal akhirah anna la yaqul karim yukawi alaina bil iman wa yaqdina wa taslim wa anna la yamuna alaina bil afiyat kamilah wa tawfiq hidayah wa istiqamah wa tul umur bi ta'ati rasulillah wa yabdul iman wa afatul alaihina wa al-urahimin rizqana ala lantai wa barakan wa asyhadu an la ilaha illallah kunyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam khairul ahli sallallahu alaihi wasallam sayyidul amal fatihah surat al-ladzina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sayyidina Khadijatul Kubra radhiyallahu anha Assalamualaikum ya zawja sayyidil mursalin Assalamualaikum ya ummul Fatimatul Zuhra Assalamualaikum ya abdul nisa'ul alamin Assalamualaikum ya awwalul mu'minat Assalamualaikum ya man tasarrafatil bi'asrafi wa sabati sayyidil mursalin Assalamualaikum ya fazat bi khatmi rasulullah rabbul alamin Assalamualaikum ya man
ya man anfaqat malaha fi nasrati sayyidil anbiya wa nasratahu wa nasarat bu a'amadu mastata'at wa dafa'at anhul a'da. Assalamualaikum ya man qamat ta'idin wa nasrati sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya man kallama alaihi Jibril wa ballagha. Assalamu minallahi jalil. Assalamualaikum wa ala hawliki wa ala jamil azwaji wa dhurriyyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma tawakkal ridwan alaiha wa talasina tawaqi alaiha wa ad'aha alaiha. Allahumma salli wa sallim ala dzatihil amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ala darajatiha fil jannati wa anfa'na bi asariha wa anwariha wa nafa'atiha wa khususiyatiha wa karamatiha wa ulumiha wa ahmina bi himayatiha fid din wal dunya wal akhirah wa rafa'u anna wa an jami'al ahwani al muslimin minal bala wal masaib wal amrad wal awqat wal afat wal ahad wal fitan ma zahara minha wa tan warzuqna bijahi bidayal buta wal munah wal rasul wa taubatan nasuh sarha sa'ani zahiran wa batinan wa dunya wal akhirah warzuqna bi hurmatiha wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan ta'amil wa nasabin wa la masyaqqatin wa la dairin bi sirri asrari suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin aula al-mu'minin min asrun anfusihim wa azwajihim ummahatuhum wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin al-khair wa khairun nisa'a wa Khadijah wal qail aidan laqad rujaqtuha hubbuha wa anna wa man yuhibbuha wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadin wa azwajihi allati tasarrafna bi syarati sayyidil mursalin wa khususan Khadijatul Kubra allati nalat warzaq ju'at matiyah khatimil anbiya al-mursalin musyahidat yawma bi'asrati Rasulullah Rabbil alamin. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi Muhammad SAW yang bersabda, sebaik-baik perempuan adalah Khadijah, dan aku telah bersabda, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberikan cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintai Khadijah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai Khadijah dan keluarganya dan sahabatnya yang diberikan petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul karena bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijatul Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat atau membantu Nabi Muhammad mempenutup sekalian nabi-nabi dan rasul-rasul, dan menyaksikan pula pada hari dibangkitnya rasul utusan Tuhan sekalian alam. Adapun sudah itu ulama ini adalah sebahagia manaqib Ummin Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat, mengampuni serta meridai bagi orang bacanya dan mendengarnya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menaruhkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk dagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah
supaya membantu Baginda Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangan habis, laku dan untung yang banyak. Setelah itu kembali Baginda Amin ke Mekah. Manakala sampai di Mekah disambut oleh Khadijah dengan senang, gembira dan tahu dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak Baginda Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanam dari hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan Baginda Amin. Ditambah lagi diceritakan dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada Baginda Amin di dalam perjalanan berdagang ketika negeri Syam. Antaranya awan yang menaungi selama perjalanan, unta yang tunduk dan patuh, perjalanan cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cintanya Khadijah kepada Baginda Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan Baginda Amin. Kemudian pergilah Baginda Nafisah kepada Baginda Amin dan bertanya, "Wahai Baginda Amin, apakah yang menegakkan engkau berkawin?" Dijawab Baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Kata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya terpuji, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya, menginginkan dari engkau?" Jawab begini, "Siapakah?" Berkata Nafisah, "Khadijah." Jawab Baginda, "Sungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana dan terpelihara dari perkajaan kaum jahiliyah." Kemudian musyawarah Baginda Amin dengan paman-paman beliau dan mereka pun semua setuju. Maka mendapat keberuntunganlah dunia akhirat Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Khairul Bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib paman Baginda berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy." Kemudian daripada itu, anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingnya. Walaupun dia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya dia telah meminang akan Khadijah binti Khalid dengan maharnya yang ditetapkan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Warqah bin Naufal, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar Quraisy, pembesar pemimpin Quraisy dan keturunan kalian semua daripada pembesar Quraisy yang mulia, dan kami sangat gembira dengan terhubungan kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah bin Khuwailid dengan maharnya dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham." Kemudian berkata Abu Thalib, "Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacittaan berkat perkawinan ini." Baginda kawin berumur 25 tahun dan Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah dengan menyembelih 2 ekor unta, dan adalah Sayyidatul Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu Baginda ketika Baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan keperluan Baginda, maka dengan sabar dan reda kadang-kadang beliau menunggu akan Baginda pulang dari menyambut Baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati Baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira sampai kepada masanya Baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawakannya yang pertama. Maka pulanglah Baginda dengan perasaan yang berbeda
Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah dan berkata, wahai Khadijah, selimutilah aku. Wahai Khadijah, selimutilah aku. Sesungguhnya terjadi pada diriku satu yang luar biasa kepada diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang dan lemah lembut dan bijaksana. Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan Allah dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahmi. Engkau telah memuliakan tamu, memberi makan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah pada orang miskin. Engkau telah menolong, membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat keuntungan. Demi Allah, aku yakin. Nah, jadi Khadijah mulai masuk Islam. Yang lain belum, Khadijah dulu. Ya karena Nabi bangkit di Rasul. Wahai anak pamanku, tenanglah dan telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwasanya tidak akan memperbuat sesuatu dan engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya akan datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan dapat oleh Rahib Buhairah. Ini pendeta orang Kristen, pendeta Nasrani, tapi pendeta Bahari yang jujur, nang ahli kitab, mempercayakan Nabi Muhammad dan percaya semua itu nang ahli kitab. Nah, kita boleh kawin dengan itu, jadi kan gila-gila. Mau ada saya bawa sini. Dengan kabar yang nyata dan menyuruh untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah tahu lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat karena beliau mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Allah Maha Berridwan 'alaiha wa tatasarrati awdatha alaiha ila ila Muhammad Rasulullah hadithul kubra radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala amin sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Bermula ini sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, yaitu awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan membela dakwah Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha termasuk daripada ahli darki, yaitu apabila ditawasuli dengan menyebut nama sidin, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra 3 kali, maka hadirlah sidin, hadirlah beliau. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha menyiapkan mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana di dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna.
Dan ada lagi istimewaan radhiyallahu anha berkhidmat menyiapkan makanan dan minuman untuk baginda berkhalwat di Gua Hira. Dengan senantiasa beliau menunggu ke baginda pulang, dan terkadang beliau naik ke Gua Hira mengantari makanan untuk baginda Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril, dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah bahwa Allah telah menyediakan untuk beliau mahligai yang terbuat dari lu'lu' atau mutiara. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah baik dalam keadaan senang ataupun susah, tidak pernah meninggalkan baginda, dan ketika baginda dihisar atau diasingkan orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun. Karena cinta dan sayang pada baginda, kurang lebih 3 tahun dihisar, baginda bersama Sayyidah Khadijah dengan sabar dan ridha merasakan lapar dan haus manakala makanan dan minuman tidak ada. Maka seyogyanya kita umat Islam menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam di Mekah, seperti sabda beliau, Allah tidak akan menggantikan untuk diriku yang lebih baik daripadanya. Khadijah telah beriman kepadaku pada saat orang-orang kufur kepadaku. Dia telah membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan diriku. Dia telah menolong diriku pada saat orang-orang mengusir diriku, dan dia telah melapangkan diriku pada saat orang-orang menghalangiku. Dia telah memberi keturunan padaku sedangkan istri-istri yang lain tidak. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha ketika beliau akan meninggal, Rasulullah menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa oleh malaikat daripada surga. Maka inilah sebagian dari keistimewaan Sayyidah Khadijah. Walhasil, kesimpulannya bahwa keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, manaqib beliau tidak dapat dibatasi, karena beliau selalu dipuji dan diceritakan baginda kebaikan dan keistimewaannya. Sadan adalah rumah Sayyidah Khadijah seabdal-abdal tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, dan tempat Rasulullah beribadah, dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah SAW. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Ma'la yang dikenal dengan Kampung Hujun. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau dari istri-istri yang lain, dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allahumma ansurna fahati ridwani 'alaiha wa 'abidana bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihal amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Bismillahirrahmanirrahim. Ini suatu faidah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Sayyidatul Khadijah ini pada ketika haulnya, yaitu pada tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijrah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga atau berdagang, maka Allah beri untung yang banyak, lagi halal serta mudah segala urusan. Apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia atau akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manaqib Sayyidatul Khadijah ini, kemudian kalau ia kuasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia akhirat mujarabnya kabul. Kemudian daripada itu Al-Fakir, penyusun manaqib ini, sahdan adalah sebagian adab kita apabila datang ke Mekah, yaitu ziarah ke makam Sayyidah Khadijah. Karena Nabi kita ketika datang ke Mekah pada tahun ke-8 Hijrah, beliau melewati kampung Hujun, di mana dikuburkan di sana Sayyidah Khadijah, dan ketika kembali ke Madinah, beliau pun melewati kampung Hujun bermaksud mengucap salam dan berdoa untuk Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, dan beliau bersabda, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah, dan aku cinta pada orang yang cinta pada Khadijah. Maka sebagai tanda cinta kita kepada Sayyidah Khadijah, kita ziarah, mengucap salam dan berdoa, karena Sayyidah Khadijah adalah ibu kita semua, orang yang beriman, dan itulah yang diamalkan oleh salafus soleh dan orang yang alim-alim dan wali-wali. Maka apabila datang kita ke Mekah, tidak ziarah ke makam Sayyidah Khadijah, kita kurang adab dengan Makkah dan ahlu Makkah. Wallahu a'lam. Allahumma syurna nafahati ridwani alaiha wa amidana bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma sholli wa sallim ala jawzihal amin Sayyidah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa hisul tasyarrafatil asma'u bi dzikri akhbariha wa bayani fadaiha wa nashri athariha. Hasuna minna an nakhfir ladal bidu'a mutawajjihina ila Allah rabbil alamin, qasidina mukhlisina qailin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala washabihi ajma'in. Allahumma kama man ta'ala sayyidah Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha bi tamamit tasdiq wal iman bi nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, famunna alaina bidzalika ya qadimal ihsan, wa kama tafaddala alaihi bi ta'zimi hurmatihi wa hifdzi ahdihi wa dhimmatihi wa nasri hizbihi wa da'watihi wa mutaba'ati sayyidihi sabilihi wa sunnati wa ta'yidi kalimatihi wa hujjatihi, wa tafaddala alaina bidzalik wa qtumna min dzalikal hadza al-awfar wan nasib al-akbar, wa wafiqna lil-istimsaki bi sunnati wa luzumi millati hatta namuta alaiha wa hsyurna fi zumrati wa tahta liwa'i wa ja'alna min rufaqaihi wa awratna hawdahu wa asna bikaina wa fa'na bi mahabbatihi wa tub alaina wa hfazna min jami'il bala wal balwa wal fitan ma zahara minha wa ma batan, waghfir lana wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma shrah sudurana bima syarahta bihi suduras salihin min ibadika wa yassir
yassir umurana bima yassarta bihi umur sholihin min ibadika wa saddid alsinatana bima sadatta bihi alsinatas sholihin min ibadik wahdi qulubana bima hadaita bihi qulubas sholihin min ibadik bihaqqi sayyidatina Khadijah sahibatul karamah wal istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. من عدد النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وصحبه أجمعين. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بالعظم بالفلاح من سار وعلى رب الزلفات جلد وقر سلفات الغد سلعات فساد لا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بالعظم بسمالك الناس لا الناس من شر الوسوس والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة على يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من على السماوات والأرضين ورد الله تبارك وتعالى عن سندنا ذوي القدر الجليل سندنا أبي بكر وعمر بن علي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين يوم الدين وصلى محمد يا رب أرحم الراحمين. يا الله يا أيك لا إله أنت يا الله يا ربنا وسبحانك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. عبد الرزاق فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إلا الله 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 لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم يبني سبحان الله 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 العظيم سبحان الله يبني سبحان الله العظيم سبحان الله يبني سبحان الله العظيم سبحان العلي العظيم سبحان الله يبني سبحان الله العلي يا الله العظيم يا الله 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 يا يا الله الله يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اللهم صل على وسلم سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Rasulullah SAW ومن تبعهم وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وتوب علينا وأجمعين وإمنعنا ولا تشاء بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا هو بيده وما خلق الله كل شيء عبد ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله صلى الله عليه وسلم لم يرد له رب أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله صلى الله عليه وسلم لم يرد له رب أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله صلى الله عليه وسلم لم يرد له رب أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس من شر الوسواس الخناس من الجنة والناس. أمين بسم الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعله وأصحابه وبلغ وتقبل ما قرأناه وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أمر المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم على المرسلين وآله والصحابة والخلفاء والتابعين وتابعين إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة أئمة المجتهدين وقلتهم في الدين العلماء والعاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة التوحيد المحققين والأولياء والكون أجمعين وسبب ذلك مع مزيد بركواسان إلى أولى من كانت قراءتها هنا بسببه وما باسمه وترون ذلك من أجله ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمينا وذبيه علينا أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين
jami'an wal muslimin wal muslimat. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum warhamhum. Allahumma ja'al rahmatan wa maghfiratan ala ahli kubur minal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.